Иахьа Ражден Гәымба ихьӡ зху афилармониа ахыбраҿы еиҵырган ҳмилаҭ кәашарақәа рмелодиа еидызкыло аизга. Аибашьра ҟалаанӡа жәлар рырҿиаратә центр иҟанаҵаз аҳәарала, аԥсуа композитор-амелодист Оҭар Хәынҵариа еиқәиршәеит аԥсуа кәашарақәа рмелодиақәа еидызкыло аизга. Аибашьра амшқәа раан ҳмилаҭ иацәыӡыз хәы змам архив иалаӡит. Иџьоушьаратәы, ааигәа жәлар рырҿиаратә центр аиҳабы Нури Кәарҷиа игәы иҽанӡамкәан иԥыхьашәаз аизга ҿыц аԥсы ахаиҵарацы иӡбеит. Шәахәаԥш, инапҩыра ануп абра инапала ианиҵаз, абри ауп иҳахәазы, иахьа иҭҳажьыз Петербург, анотақәа реизга Хәынҵариа иаԥҵамҭа. Абри ҳԥыхьамшәазҭгьы, аибашьра иналабала ицеит ҳәа абас ииӡуан иусумҭақәа. Хымԥада, усҟан акомпозитор ҳамҭас Инал Кәарҷиа ииҭаз аԥсуа милаҭтә кәашарақәа реизга аҭыҵра акыраамҭа иазыԥшызҭгьы, уи иахьа иаиуеит аԥсҭазаара ҿыц доуҳак иаҩызаны. Ацхыраара дуӡӡа ҟаиҵеит Муса Егзеков, аԥсуа дунеи жәларбжьаратәи конгресс аиҳабы, насгьы Ҟарачы-Черкестәыла ҳашьцәа абазақәа рхеидкыла Алашара ҳәа иҟоу убри аусзуҩы Муков Мураҭ аиҿкааратә усқәа рҿы дҳахәоит. Нас абра Аҟәатәи аҟәша, аԥсуа-абаза конгресс Реквава Тимур анапхгара зиҭо, абарҭгьы абри аиҿкааратә усқәа рҿы иара убри иҭрыжьыз абрахь аагара инаркны абарҭқәа анапеилаԥса уаҩ дааӡоит рҳәоит. Абри анапеилаԥса ҟаҵаны абри ҭҳажьит, сара сгәы иаанагоит, ари баҟа дууп, культуратә хҭыс дууп ҳәа абас иҳаԥхьаӡоит. Аизга аҵаки уи аԥхьаҟатәи алҵшәеи ҳәа ақәҵаны аҭыжьраҿы акыр ацхыраара ҟаҵеит адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза Аҟәатәи Ҟарачы-Черкесктәи рхаҭарнакцәа. Это важно, особенно для наших народов, вот, абхазо-абазины, где материальная и нематериальная культура должна быть сохранена. Помимо того, что её сохранять, её надо передавать, её надо о ней говорить везде, чтобы все знали, какая у нас прекрасная, какая у нас великолепная культура. И без культуры, ну, а где мы, кто мы без культуры? То есть, когда на нас смотрят, когда нас как-то оценивают, они оценивают по нашему поведению, они оценивают по нашему языку, они оценивают по нашей культуре, которую мы должны везде как бы вот, ну, слова пропаганда нет, наверное, но, скорее всего, слово популяризация абхазо-абазинской культуры во всём мире, это обязательно нужно делать. И я думаю, что все многие люди и народы, которые видят эту культуру, которые её объемлят, они не остаются равнодушными. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс аҿы аус здыруло апроект амазара амилаҭтә доуҳатә культура аӡыргара иахырхарҭоуп. Ас еиԥш иҟоу апроектқәа еснагь араҟа адгылара азыруеит. Иаҳҳәап, ҳара ҳакәашара, ҳашәақәа, ари ҳара, иахьӡуи, амузыка, акәашаратә музыка ауп, уигьы ҳара ҳдоуҳатә культуроуп. Иара ҳҭоурых ҿыц аҿы ари аҩыза ашәҟәы иахьа, иахьӡуи, иҿыцны иҭыҵит, иҟаӡамызт, даараӡа акраҵанакуеит, избанзар ҳаԥхьаҟа ҳабиԥара, ҳазегьы, ҳара араҟа Аԥсны адагьы адунеи зегьы-зегьы ирбарц азыҳәан ҳара ҳкультура шыԥшӡоу, ҳҭоурых шыԥшӡоу, убри амырӡразы даараӡа акраҵанакуеит. Ари аҩыза еиԥш иҟоу апроектқәа иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩы Муса Егзеки есымша даараӡа, ишԥасҳәари, изааигәоуп. Избанзар, ишыжәбаз еиԥш, ара дыҟан аорганизациа «Алашара» аиҳабы Мураҭ Муков, адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс, убри ҳазегьы ҳусқәа еицхырааны, еидҵаны абри аҩыза ашәҟәы ҭҳажьит. Даараӡа иҭабуп ҳәагьы иасҳәар сҭахуп иара Нури Ремеи-иԥа, избанзар даараӡа аџьабаа адибалеит, иара ахадарагьы, иара абри ашәҟәы даараӡа, ишԥасҳәари, иӷәӷәоу аҭоурых амоуп. Избанзар ари иаанхаз екземплиарк акәын иаанхаз, иара иҷкәын итәы акәын убри. Ааи, ааи. Убри аҟынтә, убри ииԥшааз ала, машәырла ииԥшааз ала, иахьа аџьабаа адбаланы абри аҩыза ашәҟәы ҭыжьны иҟоуп, ааи. Аӡыргарахь ааԥхьара рыман аԥсуа хореографцәа, урҭ рызегьы рнапаҿы идыркын аԥсуа композитор Оҭар Хәынҵариа инапкымҭақәа реизга. Ахореограф Леонид Какачиа амилаҭ кәашаратә мелодиақәа реизга аҭыҵра аҵакы атәы азгәаҭо игәалаиршәеит Оҭар Хәынҵариа иԥсҭазаара аҟынтә хҭысқәак. дипломная работа аныҟаиҵо, 45 минуҭ аԥсуа механи 32 уаак оркестр тәан, убра дтәан усҟантәи аминистр Демичев. Ирызегь, иҟаз зегьы аоркестр ижәдыруеит, абри апалочкала игәыла-игәырӷьоит, аҩбатәи отделение аурысцәа ртәы урысшәала зегьы иҟаз наганы иҟаиҵеит, убри инаркны иудыруан Оҭар Хәынцариа иԥсуара закәыз, иламысгьы закәыз. Дҳацәцеит, иԥсы ҭынчхааит, аха иара иџьабаа рацәоуп. Кавказ аҿы иџьабаа рацәоуп, ҳансамбль аҿы ашәаҳәареи акәашареи иџьабаа рацәоуп, Шьараҭын аҿы иџьабаа рацәоуп, Черкесск иџьабаа рацәоуп, Адыгааҿ иџьабаа рацәоуп, зехьынџьара аус ахьымоу зегьы ыҟазар. Анотатә хыԥшыла анӡыргах ашьҭахь иаартын акәашацәа реицлабратә конкурс «Аӡыхь». Абри аицлабраҿы иара иаԥҵамҭақәа акыр ҳаҳараны ҳаҟоуп. Ахәылԥазы уаха иалкаауа уи гала-концерт ҳәа изышьҭоу мҩаԥаҳгоит, аиҵабыратәи агәыԥқәа алархәны. Уаҵәы иара абраҵәҟьа имҩаԥаҳгоит аиҳабыратәи агәыԥқәа алархәны ҳаицлабра аҩбатәи ахәҭа. Иара убрагь Хәынцариа имузыка абжеиҳарак жәлар рыкәашара назыгӡо зегь шамахамзар зегь рхы иадырхәоит. Ари ҳара иҭҳажьыз, ари амузыкатә школқәа рҿы, аучилишьчеқәа рҿы дара ахореографцәа рзыҳәа даара ацхыраагӡа духоит. Инаунагӡагьы аҭоурых аҿ инхоит. Аӡәыр акрызҵацҵо диуазар, уи бзиоуп, аха Хәынцариа еиԥш иҟоу ари ашәышықәсаҿы ус имариаӡам ицәырҵра, ус еиԥш иҟоу аҟаза ду. Фаина Матуаԥҳа, Абаза аканал азы.